Ынырык чаҕылхай сулуспут кинигэтэ тахсыбытын туһугар кинигэтин сүрэхтэниитигэр мустан олоробут. Биһиэхэ бүгүн Ирина уола Рудольф, главный герой сегодняшнего вечера диэххэ сөп кэлэн олорор. Ол иһин киниэхэ аан бастакы тылы биэриэххэ дии, киэһэни арыйаргар. Үтүө киэһэнэн буолуохтун. Олус бу презентация иир булахатына бастакы маннык дьон любой киһи мээнэ киһи дьыбат дии курдук кинигэ оҥоһуута олус ыарахан диэхпин баҕарабын. Махталбын тиэрдим этэ Ольгаҕа уонна Галяҕа даҕаны уонна атын үлэһиттэргэ барыларыгар августка улахан махтал. Бу кинигэни буллаҕынан ийэм эмиэ эбээтэ ынырык өппөө баҕарар да ийэм диэн курдук да маннык гыныам этэ маннык гыныам этэ маннык барыам этэ диэн киһи баҕа санаата элбэх. Вот үөрэбин кинигэ маннык тахуутугар маннык оҥоһуулаах маннык дьикти ураты кинигэ тахуутуни махтаныам этэ уонна бу презентацияҕа элбэҕи билиэххит диэн эрэннэрэбин. Бу көрөргүт курдук Ира кыра эрдэҕинээҕи хаартыскалара көстө тураллар. Ирина Елизарова диэн уопсайынан наһаа ураты киһи дии, ийэ киһи, киһи быһыытынан эмиэ уратылааҕа буолуо дии саныыбын. Кини айар да өттүнэн, уопсайынан майгы да өттүнэн олох хайдах эрэ киһи тас көрүҥүттэн көрөн баран кини маннык буолуо диэн сэрэйбэт киһитэ эбит. Бу кинигэнэн оҥорорбутугар биһи ону олох наһаа чопчу өйдөөбүппүт. Наһаа даҕаны истиҥ, наһаа даҕаны чараас, Наһаа даҕаны дьоҥҥо, айылҕаҕа истиҥ сыһыаннаах, барытын наһаа чараастык өйдүүр, наһаа чараастык ылынар киһи эбит диэн. Ону буоллаҕына эн бэйэҕэр бу ийэ киһи быһыытынан кини эйиэхэ сыһыаныттан баҕар туох эмтэ түгэни кэпсиэҥ дуу, кинини маннык биһиэхэ маннык чаҕылхай маннык чараас, маннык истиҥ киһи быһыытынан арыйарын курдук туох эрэ түгэн баара буолуо. Ону баҕар кэпсиэм буолаарай. Ийэм Сэмин туох маннык көрдүк этим. Ийэбин кытта наар олорботоҕум дии хаалла. Ийэм үс сааспар куоракка киирбитэ уонна Куоракка киирэн баран устудьуонна киирдэҕэ Үрбэбииһэр миигин төрүүр. Ол иннинэ эмиэ студеннаабыт эбит. Онно төрөөн баран үс сааспар дылы көрөр. Онтон эһэбэр хаалларар дылы. Эһэбэр хаалларар. Уонна устудьуонна киирэн баран кини инник көрбөтөҕүм диэн курдук. Биирдэ эмэтэ кэлэн барар инник. Аҕыйах хонукка кэлэн барааччы. Онно улаҕанан арааһынай барытын бэлэхтиир бэлэхтиир этэ. Баҕарбыппын дии курдук биирдэ эмэтэ кэлэн баран киниэхэ биирдэ эмэтэ атаахтыгын диэкитэ. Бу үсүө баҕайыта наар онно манна илдьэ сылдьар этэ. Оҕо дьону кытта билсэн хайаан атын оҕолору кытта бииргэ оонньуур этиибин диэкитэ. Вот ас астыырын сөбүлүүр этэ дэлби. Лагба фирменный лагбанна ушки то инстаграмна бэйэтэ таһарааччы ону астыыр кулинарията дьонугунан дьарыгырар наар ас суох диэн булааччы да буоланар наар наар астаах буолар остуол наар астаах буолар төһө да ол финансовое положение таппыта эмпир астаах буолар уонна Все баайдынар таҥаспын барыта уһуйан кэһэр этэ. Араас ыйбакка уже уһуйуллан турар ыппараас буолар. Бэйэм отто уһуйдахпына кирдээх ос буолар, аты ийэм курдаан ыраас буолар. Нар оннук буолар. Вот уонна дьон бөҕөтө отто конечно биллэр этэ дьон бөҕөтө кытта кэпсэтэр, ыҥырар, хайыыр. Ону улаан миин эмэ хоҕото хааларбат уурин итчэ барар этим. Уонна гастролга Гастролга гастроллуулар барааччы, сороҕорто бэйэтэ барааччы, миигин хаалларааччы. На биир түгэннээхпит онно. Гастроллуу бараары дьон хайа эрэ Эммэкэ диэки Убирхайл диэки да ханнык олорордо. Онно улаанан хаалбыта. Бардым покалаһар буоллум. Миэхэ атын дьону кытта хаалар буолбут. Доҕордорун кытта. Ону пуртанан тиэм хаайбыппын. Пуртанан айбыппын, ытаабыппын, онообуппун, бармайы үтү. Ону ханаабыт үһү онно. Кырдьык барбатым да, ну барбат иһин бир. Не хотя дии курдук да. Оннук баран иһэн авария түбэспитэ да, онно улаанан ол кырдьык тугу эрэ оҕом биллэрбиттэн эппитэ миэхэ ар кэпсиирэ. Вот Бу кинигэ тахсарыгар кинигэ уопсайынан ханнык да кинигэ тахсарыгар аан бастаан идея үөскүүр. Идея үөскүүр, бу киһи туһунан хайаан да уһуруллуон наада, бу киһи туһунан хайаан даҕаны дьон билиэн наада, бу биһиги киэн туттар киһибит, бу биһиги сулуспут диэн. Маннык идея биһиэхэ аан бастаан айар кыһаҕа Август Васильевич Егоровка тиийэн кэлбитэ. Кини икки сыллааҕыта Ирина Елизарова туһунан кинигэ хайаан да тахсыан наада диэн идиэйэтин эппитэ, ону бу хаба тардаммыт, үлэлэһэн, көрдөөн, дьону булан кинигэ оҥорон таһаарбыппыт. Онон тылы биэриэхпин баҕарабын айар генеральнай дириэктэригэр Август Васильевич Егоровка. Үтүө киэһэннэр ааллар улуу дииллэр да үтүө киэһэннэр күндү доҕоттор урудуун уонна бу үрдээх үчүгэй кинигэ үрэхтэниитин бары кыттыылаахтара үрдээх үчүгэй истиҥ кэпсэтии саҕаланна Биһиги төһө да аҕыйах буолларбыт, кырдьык халлаан, халлааммыт тымныы буолан дуу, төһө да бу аҕыйах буолларбыт үчүгэй истиҥ кэпсэтии тахсыа диэн эрэнэбин. Онон бу билигин биһиги үлэһиппит пиар отдел үлэһитэ Наталья видеоҕа устаамат Наталья. Видеоҕа устарынан Ютубка, ВКонтакте тахсыаҕа, оннуттан эһиги дьоннор көрүөхтэрэ, тэҥнэниэхтэрэ, истиэхтэрэ. Итииттэн туох кырдьык бу аата ураты диэн кинигэ аата Ирина Елизарова ураты диэн. Онтон бу аатын бары этиллэрин курдук кырдьык Ирина Елизарова ураты киһи, ураты кэрэ ырыалардаах, ураты дьылҕалаах, ураты нарын матыыптаах ырыалардаах. Онон бу кинини сэҥээрээччи ырыатын, ырыатыгар сүгүрүйээччилэр биллэн турар үрдээх элбэхтэр. Мин эмиэ кинилэр истэригэр араһа киирэрим буолуо дии саныыбын бэйэбин. Бастаан ырыатын истэн баран туох да наһаа да үчүгэй иэйиилээх истиҥ ырыалардаах тыалаах бу кэрэ куоластааҕый диэн онтон үгүс дьону сэҥээрбит буолуохтаах дьуктааны кини үрдээх кэрэ куоластаах оннук ис дууһатыттан арыллан туох баар иэйиитин биэрэн туран ыллыыра киһиэхэ бэриллэр. Кини ырыатын тыллара даҕаны, матыыба даҕаны ол бэйэтэ айбыт иэйиитэ, ханаабыт санаата онно киһиэхэ бэриллэр, тиийэр ырыаһыт этэ диэн мин саныыбын. Ол иһин бу олохтон барбытын кэннэ хомойуох иһин олох эдэр сааһыгар олохтон барбыта. Олохтон барбытын кэннэ кини туһунан кинигэ таһаарыахха сөп этэ диэн кырдьык оттон мин дьоннорбор, үлэһиттэрбэр идея бырахпытым. Ону биһиэхэ ол этиллибит идея барыта олоххо киирэр буолбатах. Ол идеяны этиллибитин кэннэ дьэ ырытыһыы буолар, толкуйдааһын буолар, сүбэлэһии буолар. Ханнык эрэ идиэйэ өйөнөр, ханнык эрэ идиэйэ өйөммөт. Ону дьэ ити идиэйэни тута өйөөбүт киһиннэн бу бүгүҥҥү киэһэни ыыта олорооччу уонна бу кинигэ тахсыытыгар үлэлэспит киһи бырайыак салайааччыта Ольга Андреевна Фролова буолар. Биһиги уус-уран литературабыт редакциятын сэбиэдиссэйэ. Дьэ кини ити идеяны истэн баран, идея кэнниттэн биһиэхэ редакционнай эбиитинньигэр көмүскээн бырайыак оҥоһуллар, презентация оҥоһуллар, бу маннык бырайыак диэн, маннык буолуохтаах, маннык ис хоһоонноох, онтон да атын. Бу бырайыагын кини көмүскүү, бырайыак оҥорон көмүскээтэ, мөккүөрдэр тахсыбыттара, бу кинигэ наадалаах дуу, наадата суох дуу, дьон сэҥээриитин ылыа дуу, суох дуу диэн Онтон Ольга Андреевна бырайыагын ситиһиилээхтик көмүскээбитэ. Бырайыак уонна онтон ыла дьэ оҥоһуллан, онтон билбиппит ол букатын даҕаны бу кинигэ оҥоһуллан дьэ кинигэ буолан хаалла. Аһа, өссө буолары буолар биһиги мэлдьи бииргэ үлэлэһэр үтүө-мааны ааптарбыт, саха ааҕааччытыгар киэҥник биллэр суруналыыс, суруйааччы, 15-16 кинигэ сэһэн буоллун, кэпсээн буоллун, үксүлэрэ сэһэннэр. Прозаик Галина Васильевна Нельбисова бу кинигэҕэ үлэлээн дьирэбин. Онон барыта ити курдук үчүгэйдик табыллан, бу Ольга Андреевна сүрдээх салайыытын сүрдээх үчүгэйдик үлэ баран, бу биһиги дьикти ураты кэрэ киһи туһунан бүгүн кинигэ үөрэхтүү олоробут. Кинигэбит бэчээттэммитэ ый буолла илик быһыылаах. Онто буоллар добуоччу бүгүн эппиттэринэн добуоччу элбэх кинигэ тарҕаммыт, атыыламмыт, кинигэ түөрт көҥүл пиирэ. Ону ити үрдэ үчүгэй. Ол аата дьон сэҥээрэр эбит диэн, дьон кэтэспит эбит диэн, дьон күүппүт эбит диэн буолар. Онон бу билиҥҥи кэмҥэ оттон тираһа 2000 үчүгэй тираж билиҥҥи кэмҥэ. Онон бу күн бүгүн 2000 экземпляртан 600 экземпляр уже тарҕаммыт. Ол аата бу Ирина Елизарованы ахтар-саныыр, кэтэһэр, күүтэр дьоннор бааллар эбит. Онтон ытык даҕаны тахсыаҕын тахсыахтаах кинигэ тахсыбыт эбит диэн мин буоларын санаатым. Тоҕо диэтэххэ бастакытынан Ирина Елизарова бэйэтэ үрдүк ураты киһи, ураты ырыаһыт, ураты дьылҕалаах, табаҕыт уустук дьылҕа, уустук дьылҕа диэххэ иккиһинэн бэйэтин интэриэһинэй киһи буоллаҕа дии. Ырыаһыт да быһыытынан, киһи да быһыытынан. Иккиһинэн бу кини кини аатын үйэтитээччи, онно дьулуһааччы дьоннор бааллар эбит. Уола Рудун күн сиригэр көрдөрбүт соҕотох уола уонна бу дьүөгэтэ Марианна Петровна кинилэр олох туруулаһан үлэлии-хамсыы сылдьар дьоннор. Бу дьүөгэтин ийэлэрин аатын үйэтитээри. Үсүһүнэн эппитим курдук бу кинигэҕэ Саха сиригэр биллэр суруйааччы, суруналыыс Марина Васильевна Куйбисова үлэлэстэ. Тарбаҕар талааннаах, уругар-бичигэр олох үчүгэй, уруксут киһи. Эппитим курдук баһаам элбэх дьон сэҥээритин ылбыт кинигэлэрдээх, сэһэннэрдээх, кэпсээннэрдээх, суруналыыс да быһыытынан киэҥник биллэр. Биһи мэлдьи бииргэ үлэлэһэр киһибит. Төрдүһүнэн бу Ольга Андреевна Янсен диэн. Аха. Биһиги биһиэхэ үлэлиир, ону сэргэ бэйэтэ айар куттаах хоһоонньут суруйааччы. Онон мин санаабар Ольга Андреевна бу Ирина Елизарованы эмиэ бэйэтигэр чугастык ылыммыт буолуохтаах, айар киһи быһыытынан, айар киһини. Онон дьэ итинник барыта, нууччалыы эттэххэ, звезды сошлись. Ол иһин бу кинигэ оҥоһуллан тахсан кэллэ. Интэриэһинэй кинигэ, ону кырдьык ураты кинигэ. Дизайнын иҥин биһи бары наһаа үчүгэйдик ытан оҥорбуппут, түбэннэн. Ону бэйэбит астынныбыт. Биһиги ол хас биирдии таһаара кинигэбититтэн астынар буолбатахпыт, үксүн астыммаппыт. Уонна бу кинигэбитин биһиги астынныбыт. Куруллуута да үчүгэй, ис хоһооно иһинээҕи дизайна да үчүгэй, уонна тас өттө обложката эмиэ табыллыбыт. Онтон биир уратыта диэн бу кинигэҕэ «Оживи» диэн сыһыарыннан киирэн дьэ манна Ирина Елизарова тыыннаах ырыатын истиэххэ сөп. Ити эмиэ үчүгэй манна төрүтүөмэтигэр тустаах хартыыналарга камератын ыйдаххына онно ырыата иһиллэн кэлэр. Видео баар этэ да Видео кытта көстөн кэлэр. Ыллыыр ырыа тэҥҥэ баар этэ да? Ыллыыр ырыа тэҥҥэ баар. Ыллыыр бүгүн ыллыры дуһуоҕа дуу? Эбэт эбит. Аха. Мин алта диэки барыахтаахпын өссө биир мероприятие ылбыт. Ону баһаалыста дьэ ыллаан иһитиннэрэрим буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Онон дьэ туох бу кинигэ ураты кинигэ интэриэһинэй кинигэ Ирина Елизарова Курдуһаха дьонун-сэргэтин элбэх киһини сэҥээрдибит ырыаһыт, кутун-сүрүн туппут ырыаһыт туһунан кинигэ тахсыытыгар үлэлээбит, хамсаабыт, сүүрбүт-көппүт итимин аататалаабыт дьон-сэргэ манна баҕар ахтыы суруйбут дьоннор кэлэн олорбут буолуо, кинилэр көмөлөспүт дьоннор оҕолорго барыгытыгар махтанабыт уонна бэйэ-бэйэбитин наадалаан эбиэххэ. Эбэн эттэххэ кинигэ кинигэ диэн алҕааһыннаах буолуон сөп. Сорох кинигэлэр алҕааһыннаах буолаллар. Кинигэ кэнниттэн туора хаҥа хонун санаалар үөскүүллэр. Ол санаалар үөскээннэр туора хаҥа хонун бырайыактар төрүүллэр. Ол курдук олору бу кинигэ кэнниттэн араас үчүгэй киэһэлэр буолуохтарын сөп, ахтыы киэһэлэрэ буолуохтарын сөп. Ирина Елизарова туһунан айар, кинини ахтан айар киэһэлэри тыллыахтарын сөп. Холобура да, баҕар ким эрэ мантан иэттэрэн үчүгэй испэктээкил дойдутугар да туруоруохтарын сөп. Кини туһунан улаханы баран эттэххэ өссө киинэ даҕаны уһуллуон сөп. Ирина Елизарова бэйэтэ тыыннааҕар эппит эбиттик, мин туспунан киинэ уһуллуон баҕарабын диэн. Онон баҕар хаһан эрэ кини туһунан киинэ эмиэ уһуллуон сөп буоллаҕа. Вполне возможно. Ол түгэнигэр бу кинигэ сүрдээх улахан күүс-көмө тирэх буолуоҕа диэн саныыбын. Онон бу Ирина Елизарова туһунан истиҥ-иһирэх кинигэ, ырыалаах-тойуктаах, ахтыылаах кинигэ дьоҥҥо-сэргэҕэ тиийдин уонна Ирина Елизарова ырыалара инникитин даҕаны ыллана, дьон-сэргэ кутун-сүрүн тута, дууһатын, сүрэҕин-быарын ылаанньыта-манньыта турдуннар. Биһиги эҕэрдэ оһорбутун Рудольфка туттарабыт, маладьыас. Мин бу кинигэ тахсыбытын кэннэ Рудольфу кытары билсибитим, Марьяна Петровна эмиэ билсибитим. Миэхэ тэрилтэбитигэр кэлэн кэлэ сылдьыбыттара. Даам үчүгэй истиҥ көрсүһүү буолбута. Ону Тургутпун билсэн баран үрдээн хайҕаабытым. Бары хайгыыбыт. Киһи быһыытынан, эр киһи быһыытынан, ону оҕо быһыытынан бу ийэтин туһугар үрдээҕин кыһаллар, ийэтинэн киэн туттар, ийэтин аатын үйэтитэргэ дьулуһар. Онон оҕо оннук буолбат этэ. Онон Дьулбуот маладьыас, инники айар үлэҕэ ситиһиилэри, олоххор дьолу-соргуну, доруобуйаны баҕаран бу эҕэрдэ уруккутун уонна бэйэбит бэлэх сертификаппытын Да-да. Эмэй бэлэхпитин Марианна Петровна туттарабыт. Бу дьүөгэтигэр силлэр бэриниилээх дьүөгэлээх, ол онно биир кэлиһи киһи тахсыы буолуохтаах. Оны кытта кини дьүөгэтин үйэтитиигэ эмиэ дальше үлэлии хамсыы сылдьарын ааспыкка эмиэ кэпсэтиһэн турабыт. Онон молодец, махтанан туран эмиэ бэлэхпитин туттарабыт. Билигин барытын кынныман түһэрэ. Уонна Галина олорума Уонна үтүө мааны ааптарбытыгар Галина Васильевна кинигэ кинигэҕэ үлэлэспит, кинигэни айсыбыт, суруйсубут биһиги киэн тутта суруйааччыбытыгар. Бу манна чугай фоҥҥа хаартыскаҕа бар бииргэ түһүү. Бу блин түһэрин. Манна көрөбүт. Три, сюда. Дьэ, кинигэ эттэ. Биһиэхэ бу бэркэ ыксыы сылдьар, үлэтин быыһыгар, элбэх-элбэх дьыалатын быыһыгар аҕыйах мүнүүтүн булан сүүрэн кэллэ Евгений Прокопьев. Кини Ирина чугас доҕоро, атаһа, бэркэ кинини сөбүлүүр, таптыыр, ытыктыыр киһи. Киниэхэ тыл биэриэххэ. Очень раз, раз, раз. Не работает, да? Раз, раз. А вот чуть-чуть есть. Очень радостно сегодня вот быть на таком мероприятии, вот всем нам, да, потому что э, вот народного призвания такого заслуживает не каждый артист. Это действительно доказательство таланта, это доказательство того, во-первых, как, каким был человек. Ирина э, единственный вот мой друг был, который, знаете, позвонил просто так. Вот у вас есть такие друзья? Если есть, я вас поздравляю, вы счастливые люди. У меня был единственный такой друг, который позвонил просто, как дела, как э, там э, успехи. Я думаю, что-то хочет, наверное. Нет, она ничего не хочет. Ничего не хотела. Просто узнать, как у тебя дела. Просто поинтересоваться. Просто виделись там месяца полтора назад, уже соскучились. Я думаю, наверное, выступать хочет, наверное, чтобы я ее куда-то взял, записал в программу. Нет, ничего такого, просто, просто напоминание о себе, что я есть, что я вот э, такая, э, чтобы помнили, наверное. И вот, э, знаете, когда э, весть об этом, э, об ее уходе пришла 8 марта, мы были в это время на гастролях в Хангаласском Улусе, через Покровск ехали там дальше. Никто из нас вот не поверил, что это случилось. Она до того была ощутимым вот человеком рядом. Она, у нее до того была сильная энергетика, что я до сих пор ощущаю ее рядом. Вот здесь. Она никуда не делась, никуда там это. А вот скоро позвонит, скоро там где-то выступим, скоро... Ну вот, знаете, мы должны с вами, наверное, сейчас... Вот этот выход этой книги – это еще один шаг к ее памяти, еще одна дань уважения к человеку. Очень действительно светлый, очень такой позитивный человек была наша Ира. Ну, о таланте я уж не говорю, это такого таланта еще поискать надо. Это действительно хрустальный голос. Один раз я обмолвился на каком-то концерте, это как Кулаковский, что хруст... И с тех пор пошло вот хрустальный, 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 хрустальный. Вот. Тоже моя заслуга, наверное, в этом месте. Вот, действительно, очень не золотой, там, не платиновый, не алмазный какой-нибудь, да, именно хрустальный голос, вот красоту ее песен, мне кажется, вот такое вот именно описание ее голоса, ее песен, ее таланты. Ну, знаете, вот всем сейчас нам надо, и, во-первых, сфотографироваться. Во-вторых, эту книгу надо везде у себя и в статусах, и в WhatsApp, и в сторизах, и в лентах, везде опубликовать, чтобы народ знал, чтобы народ побольше знал. Давайте расценивать вот эту встречу нашу с вами по поводу выхода книги как еще один небольшой шаг к какому-то, какой-то большой, вот, знаете, глобальной цели. Вот неделю назад или 2 недели назад вот все паблики, все СМИ пестрели заголовками, что насчет места земельного участка, да, для памятника. Пробивайте эту идею. Действительно, есть люди, которые поддержат, есть люди, которые не просто морально там придут, вот там слова скажут теплые, да, а действительно делами поддержат и какими-то документами, и деньгами, и так далее. Потому что у Ирины огромная армия фанатов. Это человек, который останется в истории музыкальной якутской эстрады на долгие-долгие годы. Это человек, песни которого мы будем слушать спустя 10, 20, 50 лет, и через 100 лет наши дети, потомки будут слушать. Так получилось, что моя передача «Мой путь» на Радио России Саха, я взял у Ирины интервью, это было ну, накануне, да, когда это было? Месяца за 2, наверное, до ухода, да, Рудик? Ага. Так получилось, что это было последнее интервью Ирины. Слушали, наверное, да? Рудик сделал... Она в книге есть. Это интервью есть в книге. Да, в книге. А как, переписали, что ли? Нет, а, через QR-код. Через QR-код можно послушать. А, до чего дошел прогресс, слушайте. Здорово же, да? И вот, хорошо, что Рудик сделал видеоряд под эту передачу. Все 30 чем-то минут, по-моему, идет передача. Все 30 чем-то минут фотографии. Это Рудольф собрал. Вот. Поэтому я искренне желаю нам с вами, чтобы мы двигались дальше. Конечно, мы не забудем. Об этом даже речи не может быть. Чтобы Ирина вообще это, об этом речи не может быть. Ее песни останутся в наших сердцах, ее песни останутся в истории нашей эстрады якутской. Пускай будет памятник, пускай вот вышла книга, пускай еще там вечера какие-нибудь тематические мы замутим, да? Можно. Да. Вот, так что на песне Ирины я, кстати, удивился, вот такой диапазон, как у нее, вот голосовой диапазон музыкальный, не каждый артист может спеть, нужно уникальным голосом обладать. Несколько человек на якутской эстраде поют ее песни, в том числе и Рудик. Ну, конечно, не так красиво, но, но все равно есть что вспомнить, да? Ну, нет, я не тебе говорю. Вот, ну, так красиво ни у кого не получится уже. А, так что сегодня, наверное, не наверное, а точно, сегодня у нас еще один маленький праздник. Давайте поздравим друг друга с выходом этой книги. Пускай э, это будет не последний шаг, еще раз повторяюсь. Вот, так что, ну, все, наверное, много занимать не буду вашего времени. Спасибо большое. Ну и микрофон не работает, но нас не так много, я думаю, слышно, да, всем? Мы, наверное, попросим Рудольфа еще раз напомнить нам о прекрасных песнях Ирины Елизаровой и спеть. Кинигэ биэрэбин бу. Манна. Ты написал? С автографом. Спасибо. И альбом Ирины Елизаровой с 12 песнями, с интервью. Тебе Нам надо было... Слышно, да? Слышно? Давай. Ты с микрофона, да? Давай. Там сейчас пойдут получится. Так, так, нежно. Раз, раз, раз. Ютубка тугунан чистый живойынан бэйден хайпты Эш ырытын Мээнэ киһи кыайбат, мин эмиэ кыайбаппын, бэйэм куоспун ылла туохтаарынан. Уонна биир сөбүлүүр ырыатын ыллаан иһитиннэриэм этэ, Үргэл диэн эмиэ. Истибиккэ буолуйа. Үргэл миигин ыҥырар, сиргэ суох миигин аналбар. Чолбон миэхэ мичээрдии, биир санаа быстаҕар ылларар. Онно суох уруку, онно бар ыаллык, онно суох сир арыйан, онно бар Сирдээҕи эрэйбин умнан, устабын күн уоранан, сүрэбин атах сыгынньаан, Онно суох уруку, онно бар ыллык, онно суох сир эрийэ, онно бар күн муората. Санаам сулуска тардыһар, олоҕум олоҕум ыраахха баҕарар, бір санаа быстаҕар ылларар. Онно суох уруку, онно бар ыаллык, онно суох сир эрийэ, онно бар күн муората. Махтал. Рудольфка улахан улахан махтал. Манна биһиэхэ Ирина оттон олох хаамай чугас дьонноро кэлэн олороллор. Уонна билигин тылы биэриэм этэ бу кинигэ туһугар үлэлэспит, бу кинигэни хомуйбут ааптарбытыгар Галина Нельбисоваҕа Баһаалыста санааҕын үллэһин, хайдах үлэлээбиккин, туох санаалаах этигиний? Бу микрофоммун Ото үтүө киэһэннэн бүгүн кинигэ үрэхтээһинигэр кэлбит күндү ааҕааччыларбыт, күндү дьыттарбыт. Оттон суруйар айар киһиэхэ хас биирдии кинигэ хааланыаҕыттан, аллыаҕыттан Бу оҥорор кинигэм төһө кыалларынан ааҕааччыга тиэрин курдук, ис хоһоонун барытын биэрэрин курдук кыһаллан, мүһэллэн, дууһаҕын биэрэн үлэлиигин. Ол курдук миэхэттэн бу акаас буоллаҕа кинигэм эмиэ оннук кэлбитэ. Онон мин ахтыылары хомуйан бу былырыын баччаларга оруобуна үлэ үгэнэ этэ. Марианна Пейкотта ахтыылары хомуйан Марианна элбэх баайдык үлэлээн, хаамай оттон кинигэни оҥорууга ахтыыны хомуйуу, дьон уруйан быстыбата, киирэн быстыбата ол наһаа эрэйдээх буолааччы. Ол гынан маһын чоболдьохтоон кынан үбэлэһэн, тэрээһин үлэтин кыайан бу һылы кыайбакка итаата кинигэбит оҥоһуллан кэллэ. Ото бэйэтэ кинигэбит айар тэлэр хуолун бэйэтэ тэлэн биэрэн хайдах эрэ оннук баран истэ, табылынна диэххэ наада. Ахтыылар Иһин эппитим курдук көхтөөхтүк киирэн барбыттара уонна Иринаны кытта холобура. Араас кэмнэргэ интервью ылбыттара, хаһыаттартан наһаа үчүгэй ис хоһоонноох интервьюлар киирэннэр, олор наһаа байыппыттара дии саныыбын. Онон кинигэ ис хоһоонноох баай буоларыгар ото бу манна бука бары кыттыбыт, Ирина туһунан ахтыбыт, ити истиҥ тыллары эппит чугас дьонноро, аймахтара, доҕотторо бу кинигэни ойуулаан, бу кинигэ мөссүөнүн бука бары оҥорон таһаардахтара дии. Онон кинилэргэ улахан махтал. Ол аата кинигэ ыалын-хоругун иһиттэ Ирина Елизарова кинигэҕэ үйэтийдэ, бу доҕотторо, аймахтара баҕарбыт баҕа санаалара туолла уонна уола Рудольф ото билигин салгыы кинигэ ааҕааччыга өссө даҕаны барыаҕа уонна оттон биһиги наһаа улаханнык айар кинигэ кыһатыгар махтаныахпын баҕарабын. Кинилэр илиилэригэр киирэммит, кинилэргэ түбэһэммит, кинилэргэ биэбэйдэнэн бу наһаа үчүгэйдик оҥоһуллан уонна туох баар ити эппиттэрин курдук оттон тустаах отдел бырайыагы ылсыбыт отдел аныгылыы аныгы ааҕааччыга интэриэһинэй буоларын курдук наһаа интэриэһинэйдик оҥорон ырыаһыт киһи кэннин отто ити аныгылыы ырыалаан тойуктаан оҥорбута туохтан наһаа сонун иһиргэх уонна дизайна оттон аныгы ааҕааччы хараҕар аныгы ааҕааччы туттарыгар хабыллыбыт хабарыгар хаамай табыгастаах диэн буолла инньэ гынан оттон ааҕааччы үһү уонна 2000 диэн дьиҥинэн наһаа элбэҕэ суох инньэ гынан улаханнык тарҕанарыгар кыһалҕа буолбакка тарҕаныа дии саныыбын дойдутугар тиийэҕэ Томпоҕо уже тиийбитэ да буолуо дьон билигин оттон уже ааҕан бэйэлэрэ туох эрэ санаалаах дьаллара буолуо уопсайынан оттон кинигэни оҥорбут киһи быһыытынан биэбэйдээн дууһабын сүрэхпин биэрэн оҥорбут киһи быһыытынан оҥорон көрдөхпүнэ көрөн уопсайынан арыйан көрдөхпүнэ иһин табыллыбыт курдук куһаҕанна суох дууһалаах сүрэхтээх уонна ото хас биирдии ахтыы холобура хоп курдук оҥоһуллан сып-сап курдук үчүгэйдик сылаастык буоларын туһугар хас биирдии ахтыы киһи олох кыһаллан оҥорон үлэлиир, төһө кыалларынан отоннук гына сатааччыбын. Оччоҕуна кинигэттэн уопсай мөссүөнэ бу ааҕааччыга таххан кэлэр. Онон дьэ кинигэбит тахсыбытынан, һылы да кыайбакка Екатеринбург курдук куоракка баран бэчээттэнэн кэллэ. Уонна оттон бу саха литературатыгар эмиэ бу ырыаны таптааччыларга Ирина Елизарова сүгүрүйээччилэригэр уопсайынан ааҕааччыларыгар эмиэ биир интэриэһинэй ураты кинигэ оҥоһуллан кэллэ диэн эҕэрдэлиибит. Айар кинигэ кыһатыгар ис сүрэхпититтэн оҥорон биэбэйдээн таһаарбыттарын иһин уонна наһаа үчүгэй оҥоһуулаах, дизайннаах кинигэ буолбутун иһин тустаах үлэһиттэргэ отто биһиги махтанабыт. Улахан Мин баллаҕына тылы биэриэхпин баҕарабын. Ирина Елизарованы эмиэ наһаа чугастык бэйэтигэр ылыммыт, кинини ис сүрэҕиттэн сөбүлээбит, бэйэтигэр чугаһаппыт дьүөгэтигэр Ираида Поповаҕа. Күндү доҕоттор, бу Ирина туһунан ахтар буоллахха, мин кинини тоҕуһун сыллартан билэбин. Туох этэ, били ханна үөрэнэ сылдьар ханна үөрэнэрин олох өйдөөбөппүн билигин ханна үөрэммитэ буолла, ону студенческая весна диэн фестиваль буолар этэ. Ол онно кэлэн били туох били ыллыыр, ону бастаан онно көрүстэҕим дии мин. Аха, ону буоллаҕына туох да ханна эрэ истиҥ баҕайытык, чэпчэки баҕайытык кэлэн киһини кытта кэпсэтэн киирэн барар. Аха. О, привет, эн хаһан тохтугунуйун диэбит курдук инник ханна эрэ итинник кэпсэтэн киирэн барар. Сөп, ону хаһааҥҥыттан эрэ эрдэ баайыттан билэр киһи курдук. Аһа, уонна буоллаҕына ити били үөрэр этим. Биһи холобур били жеребьевканан арый эрдэ түбэстэхпитинэ үөрэбит. Аһа, оо, хата ир иннигэр хата ыллыыр буоллубут диэн. Аһа, тоҕо диэтэххэ кини кэнниттэн ыллаатахха ужасно полезно. Оттон иннигэр тохтоотохха хин таһыналлар, хин эмиэ үчүгдүк ыллаабыт курдук буолан. Да, конечно, Ира кэнниттэн уже все, уже ким даҕаны интириэһиргээбэт диэбит курдук буола хаалар. Аха, ол оннук курдук балаһыанньата. Онтон били ол оннук хайдах эрэ эмиэ улаханнык ытыы алтыспакка хаалбыппыт буолуон сөп. Ити били эмиэ үчүгэй баҕайытык били киһи бөҕөтүн эмискэ хомуйа тардан, бэйэтигэр хомуйа тардан наһаа үчүгэйдик хайда эрэ туохтуур этэ. Бэйэтэ куруктаах этэ биллэн турар. Ону буллаана мин ол саҕана бэйэм эмиэ туспа үлэлээх игиннээх эмиэ да үөрэнэ сылдьабын, эмиэ даҕаны ол быыһыгар үлэлии сылдьабын, ол иһин буолан кинилэри кытта хайдах эрэ алтыспакка хаалбыт эбиппин. Сөп. Онтон буллаана ити эмискэ били хайдах эрэ эмиэ телевидение көстөн киирэн барбыта, онтон ити туохтар туохтарга барбыта, гастролларга сылдьыбыта, Бүлүү бөлөх сүнньүнэн игин. Онтон кэлэн иһэн буолан кыыспытын туохха көрсүбүппүт. Ааһыма диэн били туохха аха Горнайга ити туохха ровно туохха көрсүбүппүт. Туох ити били Чайнойга. Вот. Чайнойга көрсүбүппүт. Ону эмиэ хаһааҥҥыттан эрэ билэр баҕайы дьонун курдук оо диэби курдук үчүгэйдик били эмиэ үчүгэйдик кэпсэтэн туохтаабыта. Аһа, онтон былаана бу туохтаахпа бу саха бичээттэ биһиги эбии интервью ылан игиннээн өссө туох туохтаабыппыт ити били умсуура бу кэлбэтэҕэ эмиэ хомолтолоох эбит кини эмиэ били туох биһини кытта бииргэ туохха сылдьыбыта бастаан Горнайынан сылдьыбыппыт аха бу Марфа Михайловна Новикова диэн эмиэ бу биһини кытта туоха тэрийэн биһигини туоха гастрольга дьэһдьибит киһибит ол саҕана саха печать үлэлээбитэ вот инньэ гынан бастаан Горнайга баран кэлбиппит быһылаах онтон Мэҥэ Чурапчы Таатта сиригэр баран кэлбиппит ол тухары эмиэ де киһибит олох туох да хапырыыһа суох хаһан да туохха даҕаны куһаҕан условия түбэстим диэн хаһан да туохтаабат ханна эрэ буоллаҕына ханнык эрэ кулуупка, ханна эрэ туох диэби курдук хайдах эрэ гримерката да суох буоллун, туох да буоллун аха дьэ мин манна туохтуом ити оо дьэ миигин гримнир киһи суох диэн баран бэйэтэ туохтан аахтыыр аха хайдах да булларынан утката эмиэ үчүгэй баҕайы били хайдах эрэ эмиэ изюминка буолан хаалар аха били бэйэтэ оҥостубута эмиэ ураты буллаа атын буллаа диэн Вот, уонна дьэ онно киһи бөҕөтүн ытатан, эмээхситтэр кэлэн бараннар дьэ ытыы дьэ тоойуом наһаа үчүгдүк ыллаатыҥ олох дэлби уйадыйдым диэн наһаа туохтууллар этэ. Кэлэннэр онно кэпсэтэллэр, таан туран бэйэтэ эмиэ уйадыйан эмиэ ытыыр. Оччону кэлэннэр эмиэ били оо дьоно ханна эрэ маннык туох баҕайытык ылыналлар буолаа мин туох диэн кэлэн баран эчэ тоойум ытаама наһаа даҕаны эрэйдэммиккин быһылаах, наһаа да тохтообуккун быһылаах, барыта этэҥҥэ буоллун, үчүгэй буоллун диэнник үчүгэй кэпсэтэн, алҕаан оннук кэпсэтэллэр этэ. Сөп уонна уонна биир эмиэ уратыта диэн туохтуур биһи бу маннык киирэбит. Киһи бөҕөтө киирэр, ону маны таһаллар, кинигэни аҕалаллар, ону маны аҕалаллар. Аха, бу биһи журналистар киирэн кэлэбит игинниибит, ону хорохторбутун билэллэр, Семен Тумат игин киирэн кэлэр игин ол быыһыгар. Аха, онтон буоллаҕына дьэ били ханнык эрэ сырыыга Николай Донской барсаһадьыбыта олор бастаан киирэбит. Ол кэнниттэн бары уже киирбиттэрин катхай кэлбэтэх туу диэбит курдук били кинини эрэ кэтэһэн олороллор. Кэлбэтэх туу диэ ол кэнниттэн дьэ киһибит тахсан кэлэр. Мин кэллим. Мин кэллим. Аха. Здравствуйте, здравствуйте диэбит. Дьэ онно ытыстаһыныыта бөҕөтө буолар. Аха, онтон дьэ сэргэхсийии бөҕөтө буолар. Дьэ ол кэнниттэн ол били кырдык ол торжественный частаан игиннээн уонна учуйбаатык лотерея гин ыытар этибит, туох эбин туохтуур этибит. Ол кэнниттэн дьэ дьоммут тахсан ыллаатахтарына олох просто зал аҥара олох уҥан хаалар диэбит курдук үөрүүтүттэн уонна били иэйиилэрэ били туохтаан Сөп, уонна бу биһиги Марфа Михайловна бүгүн кыратык кыра президенттаахпыт. Онтукабытын уолбутугар Рудольфка тарыппытын көҥүллээн. Барҕа махтал Ираидаҕа оччоҕуна салҕыы Марфа Михайловнаҕа тыл биэрэрбит дуу? Оо, кыбыста иккиэн диэн тохтообут. Ирина Елизарова ырыалара чахчы даҕаны тас көрүҥүгэр кырдьык хайда эрэ дьүөрэлэспэт курдук Мин бэйэм тус бэйэм наһаа элбэх киһини билэбин. Ирина Елизарова ыллыырын истэ-истэ биһи бэйэбит даҕаны кассетанан. Били массыынанан ыраах баай дэриэбинэттэн куоракка киирэн истэххэ эҥин хайаан даҕаны Ирина Елизарова кассет туга тыаһыыр буолар ырыата кассетатын просто сыыйыллыар дылы эрийэ сылдьан онон наһаа үчүгэйдик ынырык уһун суһуохтаах ынырык нарын намчы олох просто олоҥхо кэрэ куотун уруһуйдаан көрөллөр этэ уолаттар. Уолаттар биһи кылааспыт уолаттара, мин бэйэм кылааһым уолаттара бары Ирина Елизарова диэн баран уҥмут таалбыт оҕолор этэ. Ынырыктык көрөн туохта оҥорон көрө-көрө сөбүлээн. Кырдьык даҕаны кини куолаһа хоччо, талаана хоччо, итинник мээнэ киһиэхэ бэриллибэт, мээнэ киһи итини эмиэ уйаһыддьыбат. Онон Ирина Елизарова диэн үйэлэргэ хаалар куолас диэн мин олох бигэ эрэллээхпин, итэҕэллээхпин. Кинини Муслим Магомаев курдук иһин биир уон сылынан, хүрбэ сылынан, бэон сылынан, сүүс сылынан аҕалан кэлэ-кэлэ Кини ырыатын истэ-истэ, кини куолаһын истэ-истэ, дьон иһин биир сүгүрүйэ, уйадыйа туруо диэн санаалаахпын. Уонна күндү доҕоттор, оттон ким эрэ туох эрэ этиилээх буоллаҕына, Ирина туһунан аҕыйах тыл ахтан аһарыан баҕарар буоллаҕына, кини ырыатын туһунан, кини талаанын туһунан бука баһаалыста сыанаҕа тахсаҥҥыт Кэпсиэххитин сөп. Биһиги бүгүн олус истиҥ, тесный семейный круг диэбит курдук тохтубут, ол иһин ким да кыбыстыбакка, баһаалыста таххаҥҥыт тылгытын этиҥ. Огдо! Үтүө мааны киэһэ буолуохтун. Саҥа кинигэ сүрэхтэниитигэр биһирэмигэр кэлбит үтүөкэннээх кинигэни таптыыр дьоннорбут. Мин бүгүн этиэхпин баҕарабын бу Галина Васильевнаҕа Анааммын бу маннык кинигэлэри ахтыы кинигэлэрэ бөҕөтүн билигин үйэ даҕаны ураты киһи барыта таһаарар, киһи барыта оҥорор. Ол гынан баран ис өттүн чочуйан оҥорууну чахчы суруналыыстар эрэ кыайаллар. Сөп, онон эн сэттэ да төгүл суруйааччы буолбут буол, ол гынан баран эн атын киһи бооччойбутун, тугу эрэ хоруйбутун көннөрүүнү кыайымыаххын эмиэ сөп. Суруналыыс буолан тылга-өскө сыстаҕас уонна киһи туох диэн этиэн баҕарбытын иһиттэн сүрэҕинэн таайар, билэр эрэ киһи үчүгэйдик көннөрөн, киһи ааҕар гына чочуйан таһаарар. Онон мин Галина Васильевнаҕа бүгүн чахчы улахан үлэни оҥорбуккунан эҕэрдэлээри кэлэн турабын. Итиннэ буоллаҕына Син биир сэрэйэбин, наһаа үчүгэй матырыйааллар, ахтыылар киирбэтэх буолуохтаахтар. Тойтаха көннөрү киһи, аһыылаах киһи аанньа хоруйбат. Кыайан өйдүүр киһи учууталлара гиннэрэ ырааппыта бэт буолан эмиэ этиэхтээхтэрин барытын кыайан эппэттэр, ырыатын таптаабыттар эмиэ араастаан этиэхтэрин сөп. Ону барытын сааһылаан, ону барытын чопчулаан, чахчы хайдах баарынан ааҕааччы ылынарын курдук хоруйар бу улахан маастарыстыба. Ону эн баһылаатыҥ, көрдөрдүҥ диэммин дьүөгэбин, доҕорбун 18 сааспытыттан суруналыыстаабыт дьоннор бэйэ-бэйэбитин мииммитин бэккэ билсэбит. Онон буоллаҕына эйиэхэ чахчы улахан үлэни оҥорбуккунан эҕэрдэлиибин. Уонна этиэхпин баҕарабын, эн бу ырыыга оҥорбут кинигэҥ дьоруойа Ирина Елизарова ырыаһыт быһыытынан чахчы ураты. Мин билбэт ырыаһытым, мин кэмим буолбатах, хойукку оҕо. Ырыаларын эмиэ билбэт этим, онно эмиэ истибэтэҕим, кэнники кэнники Елизарованы билэбин. Онон билэн туран, оттон иһин хуругу ааҕар, кини туһунан элбэҕи хорулларын көрөр киһи быһыытынан этиэхпин баҕарабын. Чахчы бу аатын аһа табыллыбыт ураты диэн. Сахалар этэллэр өй уонна сүрэх мөккүөрэ диэн. Хаһан баҕарар. Ити мээнэ буолбатах улахан философия. Киһи өйүнэн өйдүүр, сүрэҕинэн атын оҥорор. Онон бу хаартыскаҕа үйэтийэн хаалбыт күлүктэригэр даҕаны көрдөххө икки киһи. сылдьар. Көрдүбүт, хайдах курдук кини кыыс киэбигэр киирэн, киэргэнэн, кырааскаланан оҥостон былааччыйа кэтэн турара. Хайдах буолбут киһи кинини уол оҕо курдук көрүөҕэй, эбэтэр буоллаҕына ити көстүүмнэнэн, баттаҕын кылгаттаран, хаалтыстанан, атыннык туттан турдаҕына эмиэ бу хайа остуоруйа кэрэ куотай диэн киһи эппэт. Сөп онон буоллаҕына кини өссө олоҕун уһаппыта эбитэ буоллар, уһуннук олорбута эбитэ буоллар, бэйэтин уратытын өссө көрдөрүөхтээх эбитэ буолуо уонна инник куолас эмиэ айылҕаттан кэлэр. Онон биһиэхэ бу сиргэ олорооччуларга бэйэтин туһунан олох туһунан киэҥник анааран, дьону-сэргэни үчүгэйдик сыныйан ылынарбытыгар биһиэхэ уруок курдук кини дьылҕата кэлэн ааспыт эбит диэн өйдүүбүт. Итиннэ биһиги ытыктабылбыт, маннык дьону өйдүү сатыырбыт, сүгүрүйэрбит, кини сымыыттан хаалларбыт күн көмүс оҕотун дьылҕатын кэтээн көрөр саҥа көлүөнэлэргэ эмиэ бу олох уу сахалыы улахан олох төрдө буолар. Онон Галя кыайа-хото туппуккунан эҕэрдэлиибин, өссө биир кинигэлэнним, маннык ураты эйгэҕэ киирэн таҕыстым диэн бэйэҥ сананаргар наһаа үчүгэй туруктаммыккынан эҕэрдэлиибин, биһириибин уонна хайгыыбын. Кээбитин, истиҥ ахтыы кээбитин салгыыбыт. Ким өссө тугум да этиэн баҕарар дуу, ахтыан баҕарар дуу, баһаалыста кыбыстыбаккаҕыт кэлэҥҥит этэ турун. Мин эйигин наһаа үчүгдүк маарыҥыттан маанылыы аҕай көрөбүн. Тахан тыл эппэккин да. Иринаны онто мин оҕордохпун билэр буолла. Ону урут уруккуттан би хайда эрэ кинини табаарыс курдук көрөр этибит. Эдьиийбитин. Ото биһи лаппа кыра этибит, ол гынан баран ити кини үгүс элбэх оонньуулары оҥорор этэ оскуолаҕа. Ону барытын көрөн ити ордук барытын уолаттары мунньунан сарата кини. Барытын эрилээх игин онно ити зарница буллун барытын кини активнай этэ олох. Онно оскуолаҕа даҕаны куруук лидер өттүнэн өйдүүбүн мин кини. Барытын кини ити киэҥҥи хас туох уота аайы ити били киэҥҥи бичирдэри барытын кинилэр тэрийэллэр этэ. Олус интэриэһинэй гына. Онтон ол мин ол бэһис кылааска таххыыбар алтыс уже оскуоланы бүтэрэн бардаҕа дии. Оннук өйдөөн хаалбыппын. Онтон кэнники эмиэ манна көрсөөччүбүн ото билсэн «Привет, братишка» диир. Оннук. Это еще а то Рудигы билэн братым Уонна ити кини бэйэтэ айылҕаттан итинник талааннаах ол ити суруйар ити ийэм кинини үөрэппитэ кинини оскуолаҕа. Ити кини ахтыыта баар иннэ Степанова диэн. Онон онтон бу олус үчүгэй кинигэ таҕыста диэн үөрдүм, барытын аахпытым. Сөп, ити курдук. Ирина, Ирина кырдьык чаҕылхай сулус курдук ити барытын көстөн, үчүгэй чаҕылхай олох олордо. Дьон да кэнники кэрэхсиэ диэн эрэнэбин. Өссө ким эрэ санаатын үллэстэрдэ? Бэйэҕин бэлиһиннэр. Мин Эльдар Садовиков диэммин, эдэр суруналыыспын. Бу Рудик аатыттан кэллим диэххэ. Бу кинигэ тахсарын биллэҕим дии холобура бу Галина Васильевна эдьиийин кытта бииргэ үлэлиибин Надеждалын Намалыны кытта ону сайын олордубут маннык кабинекка. Ону Елизарова туһунан кинигэ тахсар эбит дии диэн хайаата кэпсэттибит ону. Билэр балаам дии Галина Ильбисова хомуйа сылдьарын ону мин ыстатыйам киирбитэ дуу диэн ыйыттым. Бу Рудия кытта мин оҕотоҕун ону бастакынан мин кэпсэппитим диэн этиэххэ наада киһиргээбэккэ эттэххэ ону ата ыйытаа диэбит намылы маннык. Кэпсэппиппит өйдүгүн сайын. Аны киирбитэ диэбитигэр ол үөрүү муҥура суох этэ. Ол ол онтон ыла ол от ыйа буоллаа Ол онтон ыла күүт да күүт бу кинигэни күүт да күүт ол онтон бу алтынньыга ыллым. Алтынньыга дьэ Тахсыбытын кэннэ иккис күнүгэр ылбытым. Оннук курдук күүппүтүм. Тоҕо диэтэххэ, бу Рудикга кытта табаарыс доҕор буолбатахпын гынан баран, туора киһи буолбатах. Биһи хаһан баҕарар ааһан иһэн дорооболоһобут, кэпсэтэбит, истиҥ сыһыаннаахпыт диэбит курдук. Өйдүүгүн дии, мин эйиэхэ хайдах тахсыбыппын, статья хоруйуохпун баҕарабын диэбиппин. Оттон чэпчэки уотаҕата, тоҕо диэтэххэ, темата туох дии киэҥ буолуон наада буоллаҕа дии. Хайдара хомолто даҕаны, санньыар санаа даҕаны түгэннэр баар буолуохтарын сөп. Ол иһин били доҕорун кытта кэлбитэ ол интервьюга. Үчүгэй баайдык кэпсэппиппит. Икки чаас курдук этэ дуу, дии. Аны туох этэй ол? Биллэн турар, бас тута араазы били ийэтин туһунан кэпсэппэтэхпит, ол Рудигы кытта бастаан билсэр буоллаҕым дии. Ол, ол онно мин билбитим биир күн төрөөбүт эбиппит. Атырдьах ыйын иккис күнүгэр төрөөбүппүт. Аха. Таһынан кэбиэҥ. Ылдьыын таҥара күнүгэр төрөөбүппүт. Аха, ону соһуйуу бөҕө төрөөбүт күммүтүниин тэҥҥэ дэспиппит бу быйыл бастыгытын наһаа үчүгэй. Онно ол ыстатыйаны ааҕаарыҥ ити кинигэҕэ баар бу хуруйар суруналыыстар уопсайынан хаҥараллара туох мин маннык бу ыксал окорокова Варвара Борисовна тэрээһиниттэн кэллим бу манна ыксаан ол иһин бэлэмнэнэбитаҕым хайаабытаҕым даҕаны ол ыстатыйаҕа баар ол үчүгэй тыллар ол наһаа үчүгэй этиилэр бэйэбиттэн төлө көтөн тахсыбыт этиилэр Галина өйдүүрүҥ буолуо дии хуруйар суруналыыс Бу Евдокия Семеновна Иринсеева олорор, Арба диэн эттэххэ бу миигин суруналыыстыкаҕа кэскилгэ уйун курдурум хаана кини эмиэ сүрүн редактор, онно бу сабыдыаллаабыт киһитин этиэххэ наада барыта иһитимнээх инник суруналыыстыка айар дьоннор барыта иһитимнээх буоллахтара дии. Ол ыстатыйа наһаа тарҕаммыта. Бастаан улус медиаҕа тахсыбыта, Кыымҥа тахсыбыта. Онно бу кэнники өссө кэпсэппитим ол ыстатыйа кэннэ Хайдар Урудиги бары билиэхтэрин, көрүөхтэрин, кини, кини туһунан кини ханна кыттарын да билиэхтэрин баҕараллар. Эдэр хааска үлэлиибин, ол онно эмиэ таһара сылдьыбытым. Ол курдук народка сыыйа-баайа билиһиннэрбитим диэн этиэхпин сөп дии Рудик. Уонна биир түгэн этиэххэ наада, Рудольф наһаа элбэх доҕоттордоох, үтүө доҕоттордоох. Мин олунтан наһаа үөрэбин. Босиков эппитин курдук үтүө доҕоро киһи ылбычча булбат, били кэбиһиилээх окко сиппит иннэ кэриэтэ курдук буолар. А то ону эһи бэйэҕит даҕаны билэргит буолуо дии. Ол иһин Рудольф Дабыдал, Рудольфка Дабыдал сарын буолар доҕотторо баалларыттан мин наһаа үөрэбин. Кини хом санааҕа, санньыар санааҕа ылларбатын туһугар ол статьяҕыттан ол кэпсэтиибитигэр олус элбэх санаа, олус элбэх туох кини олус элбэх эппитэ. Ол били хороҕо киирдэҕэ дии, хороҕо киирбэт. Ол иһин билэр буоллаҕым. Бу холобура ити түгэннэрин эмиэ кэпсээбитэ. Гастрольга бараары турдаҕына ити туох оҕото туох эрэ буоларын хэрийбитин да ити курдук түгэннэри кэпсээбитэ Рудольф. Оннуттан наһаа элбэх этэр этиэхпин баарар курдукпун. Ирина Елизарова уопсайынан баар эттэҕинэ, тыыннаах эттэҕинэ да биир истэр этибит ырыаларын бу ыччаттар. Онно соһуйбуппут уоллаах эбит дуу, оҕолоох эбит дуу диэн. Ону ол Рудольф Бу курдук хайдаар алтыһа сылдьыам диэн тэҥҥэ эҥэр Билэр оҕом диэммин. Кэм кэм сурунаалга биһикки наһаа тэҥҥэ үлэлиир эбиппит. Үнүр а мин эйигин билэбин диэбиккэр наһаа соһуйбутум дии. Миигин эмиэ билэллэр эбит дуу диэбиккэ дылы. Чэрэ доҕоттор, өссө ким эрэ баҕар бэйэтин санаатын үллэстиэн баҕарар буолаарай? Билигин мин тылы аһа Рудольфка биэрэбин. Анна, опять да. Кыбыстыбаппыт, биһиги билигин манна наһаа үчүгэйдик олох по-семейному диэбиккэ дылы в тесном дружественном кругу. Маннык үтүө киэһэнэн мин былааным айаттан кэлэ сылдьабын. Маннык аудитория бэйэм дьиҥинэн общественнайбын гыма аудитория таҕаса уолуйан хаалабысы этиэхтээхпин да кыайан эппэппин диэбит курдук ону өссө маннык куолаһым салыбыраан ытыахчы курдук уйун буоламын туох мин Ираны туохха манна 92 аллаахы каптиахха студенна киирэн баран практика дьон баскын көрбүтүм сөп ону картошкаҕа туохха хатаска ыыппыттар биһигини ону культура колледжтара кэлбиттэрэ ону көрөбүт били хынньана олоролка паакканы кэтэһэммит ону арай онно мэйти хаанжалды дьэ ыныр бэһиэлэн ороттар хэ биһи булаары хайдар скромно олорон били хаҥайын билсиһэнэр буоллахпыт дии аны буллаҕына биһи группабытыгар кыргыттар аҕайа уонча этибит бары ровесники Ону уолаттарбыт били оччолорго дьээдьэлэр диэн көрөбүт. Армияттан иин кэлбит улахан баайа көрүннэх буолуоттар. Ол иһин хайдар маннык стиха смирно сылдьабыс. Ото арай ол маннык бааһына биир өттүтэр арай ынырык мэниктииллэр хортопуйун жахай барахсаллар иин сөптө. Ол быһар гитара арай наачы куолас иһиттибит. Ынырык тоҥка иһеп ыллыыллар. Ой ханнар ыллыыллар дии-дии олох бар чуҥпар хаалыбыт истэбит сеп. Ону кыыс ыллыыр быһалаах диэтим. Олох эмиэ хайдар маннык үчүгэйбэ оһуобар суруйун. Ой, туохтаа үчүгэй куоластаах кэрэ куоластаах кыыһы диэммит хайаатым сөп. Онтон муна дьэ гитаралаах аны биир көрдөхпүнэ аны уол курдук эттэ. Плащта энди сүүрэ хаан диэн эттэ. Эс ама кини ыллаабыта буолуо диэн буолла сөп да. Бэйбэйбитин кыргытты көрсөн кээсэ кыс туу уол диэбит аны бэйбэйбитин төтун Соһуйдахпыт чочолорго били маннык смелый хоос били уол курдук көрүннээх туохтар таҥнааччы да аҕыйах буолуо буоллаа дии хоора бу диэн чиэһинэ эттэххэ дии би буола модургаатыбыт ахан дьэ ол тайсыта буолла кыыс туу уол дуу диэн эптэ ол гынан ким да иннин биэрбэт эптэ онтон буллаана мин одноклассникым как раз эмиэ ол цирковойга үөрэнэ киирбит эбит эмиэ культураҕа ол Женканы көрүстүм Шенка, дайте гитара ити оҕол да диибин сөп. Аа кини аа Ирка да диэн кыста диэн аны бэйэ-бэйэбитин көрсөбүт сөп да. Чаннык ааһан хаалла ээ олох үчүгэй покоставит диэн онтон буллаана эти студенческай весналар иһин кэнсиэрдэри били дьон уже хайдар кэтии чаансев ол куолаһыйын хайдар көрдүү буолан хааллым аны истэн үөрэҕин ахан оо бу кыз өссө тылда ичэрэбит наһаа үчүгэйин диэн хайыыбын сөп онтон дьэ кэнники тоҕуһуон ити тоҕуон алта айын алларга буола уже маннык куорка сылдьан көрөн гитаралаах кэмнээдьэ ыраахта оо бу кыз баар эбит дуу тоҕуллаабат диэн буоллаҕай диэн үөрэҕин бүтэрбитэ дуу уоҕа дуу диэн аны чолорго били куйаар систиэмэ суох буолла батсаап иин хантан билиэххиний барда этэрбэс торбос радиота диэн курдук сөп үһүйээн онтон кэнники бу аҕыйах сыллааҕыта хайаатым Били Инстаграм страницатыгар сурута сылдьабын, бартын көрө сылдьабын диэн курдук Ираны, онто арай хараҕа кэнсиэрдии кэллэ. Өссө кэнсиэрдии кэлиэн иннинэ хаҥа дьылга арай туох ытта сүгүрүйээччибит диэн били снеговик Эптэ. Ой, мин наһаа соһуйдум, үөрдүм ахан сөп. Олох кэтэспэтэҕим. Онтон буоллаҕына саас февраль ыйга туохха кэлбиттэрэ хараҕа кулуукка. Дьону кэтэстим ахан. Ол онно кэлбиппэр эмиэ олох истин сүгүрүйээччибэр диэн аны подарок туттардым. Наһаа мыло ручной работы. Онтон маны слоннар наһаа үчүгэй Ону хантан уунуппа олох сербааммар туруорабын олох тыытыман да тыытым. Билиҥҥээҥи ылла турар онткайдары олох көрө-көрө отто Ираны аныыбын наһаа үчүгэй оннук онно отто маннык басаабынан кэнники кэпсэтиэр этибит хайдахыный диэн оттон үчүгэйбин диэхтиин аа били позитив онтун атахпын тоһоттум диэбитэ оо дьэһэринэ дьыахыный дьоннук каралаан кэпсэтэр этибит оннотон дьиҥинэн өссө баҕар үчүгэйдик билсиэ эбиппит буолуо онтон дьылҕа хаан атыннык баһаардаа дии ону мин санаабар маннык туох дии саныыбын инник үчүгэй чаҕылхай дьоннор кырдьыктаан инник кылгас олохтоох буоллар ол иһин кинилэр били маннык сулус курдук чаҕылыйан эмискэ чэмэлийэн хаалбыт дии саныыбын сөп. Оттон бу кини төһө да кылгас олохтоох буолтун иһин бу. Кини баҕа санаатын, тугун бу оҕото Рудольф салгыы дии саныыбын уонна оҕотун наһаа үчүгэйдик ииппит эбит. Оҕото үчүгэй баа Майкл диэн хайҕыы били көрө истэбин. Онно оттон бэйэм түөрт оҕолоохпун, ону икки уолаттар начальнай кылаастар, ону айаҥҥа ин наар диско холбуубун наар Ира киэн аа ити Елизараем подругам бытта дииллэр аны ырыаларын бартын билэллэр бытта өссө ыллаһаллар иэн вот наһаа көрүдьүөс оҕолорун олох адьаҕай өссө мииттэр ордук билэр курдуктарын маннык телевизоргин хайаата ийэ эн подруган ыллыы турар дииллэрэ вот онно Тан хайыахпытый олох маны салҕанан иһэр человек жив пока его помнят дииллэр оннуттан биһи өйдүүрбүт тухары Еров эмиэ куруук тыыннаах буолуо диэн На, эйиэхэ эбэкки биэрэбин да? Эбэкки, э? Наши ахтыыны суруйбуккун. Онно бу кинигэ. Дьараана Наһаа истиҥ ахтыыгар барҕа махтал. Чэ, уоннаттан доҕоттор Рудольф кыралаан түмүктүүрбүт буолуо дии, киэһээбитин. Эйиэхэ тыл биэрэбин, онтон ким даҕаны тарҕаспат, бары үчүгэй баайда хаартыскаҕа түһүөхпүт, кинигэбитин тутан ким кинигэ ылыан баҕарар, Рудольфка илии баттатыан баҕарар, баһаалыста итиннэ бараҥҥыт ылыаххытын сөп. Атыылыы олороллор. Ирина Лизарова кинигэтин итиннэ ылаҥҥыт илиитэ баттатаҥҥыт на долгую-долгую память уонна кинигэ эрэ буолбатах, кини ырыатын, кини тыыннаах куолаһын, кини истиҥ кэпсэтиитин биир кинигэҕэ тутуоххутун сөп. Уонна тугу кэпсиэхпин баҕарабын инньэ инники былааммын кэпсии түһүөм. Бэйэм үөрэнэ сылдьабын, АГТУ-га үһүс курспун. Үрбэбиэс сыллаахы бүтэрэбин. Үрдүк үөрэхтээх киһи аатын ылыныам диэммин эрэнэбин. Уонна ырыа өттүтүнэн диир буоллаххытынан ырыабар иэйиим Оно манна киирэр таххар диэбит. Мээнэ киирбэт ана бириэмэлээх. Вот туох мин ийэм туһунан упсайынан туох кэнсиэр тэрийээри гынабын сылын ахсын диэбит курдук Иһиммит эдэр талааннаах оҕолор бааллар бу оннук кавер күрэҕи диэн курдук ыытыахпын баҕарабын. Олус үчүгэй идея дии. Биһигини умнумаар эрэ. Тэбис тэҥҥэ тэрийсиэхпит. Биристаах иһин оннук. Вот. Уонна хаама улахан баҕа санаам ити куоракка кини аатынан де Хотя бы скамейка курдук да маннык еще ааттаах ааттаахтар бааллар де. Вот оннук онна онна бу ити киинэ иһин булар киинэ бэтимигэр хамылар вот инник баҕаналаахпыт Кэбиккитигэр улахан махтал олох маннык презентация бастакан сылдьабын мээнэ киһи маннык дьоннор маннык презентациялаабаттар де Биир бу кинигэни эмиэ бу хайдах оҥоһоллорун, хайдах хайыылларын эмиэ бу барытын истэ көрө олоробун. Сыныгар хатырдаах диэбит курдук мээнэ уотах барытыгар диэхпин баҕарабын. Уонна бу сибэккини Ольга эйиэхэ биэрэбин. Уонна бу сибэккини Галинаҕа Онно Уонна оттон чэ бары түмсэммит хаартыскаҕа түһүөххэ.